Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Pandegate channelnya orang. Yeay. Maaf ya guys, aku semakin mengecil suaranya karena ini di depan jalan raya dan banyak sekali orang-orang ya. Dan juga lagi di warung makan. Kebetulan aku baru pulang kerja habis sholat maghrib juga dan singgah di warung nasi goreng. Ini warung nasi goreng siapa nih? Di Bakmi Satria Banyumas. Namanya Bakmi Satria Banyumas ya. Tadi aku pesan nasi goreng gila, harganya itu 17.000 ya. Isinya itu nanti ada campur-campur katanya. Tapi aku nambah 3.000 lagi ya guys, karena aku nambah nasi porsi jumbo selalu berjumbo. Jadi harganya 20.000 guys. Nah, ini posisi warung makan ini tepat di Kompleks Al Azhar Jakarta Selatan di Kebayoran Baru, dan juga ini di belakang kantor kementerian-kementerian lah guys. Di sini kompleks segala kantor-kantor kementerian gitu lah. Nah, aku di sini sama temanku loh guys, dan dia ini sangat baik sekali membantu aku selama 2 hari ya. Aku menginap di tempat dia, membantu aku. Dan sekarang udah jadi guys nih guys. Nah ini guys, menu apa ya guys? Nih harganya 20.000 aja. Ini spesial buat teman aku yang bernama Hari Nortomo yang di Amuntai sana ya. Katanya request menu makan di sini. Ini aku bikin buat kalian nih. Nah, nih harganya 20 aja nih, 20.000 aja. Yeay, dengan porsi jumbo kayak gini ya 20.000 untuk wilayah Kebayoran Baru. Murah banget kan? Jadi aku guys sama temanku, dia ini baik banget membantu aku menginap di tempat dia selama 2 hari mungkin ya, 2 hari untuk keperluan aku di sini. Jadi aku mengucapkan terima kasih banyak. Semoga aja beliau ini mendapatkan rezeki yang berlimpah dan juga mendapatkan imbalan-imbalan yang tanpa terduga dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Dan beliau ada di samping aku, cuman beliau tidak mau disorot kamera. Mungkin beliau lagi makan juga kan. Ya next time aja lah gitu ya. Ini guys bentuk penampakan dari makan aku. Ini air putihnya ya, air putih dari tempat kerja aku ambil. Terus juga ini ada nasinya. Nih ntar aku coba ya. Nih, tarang 20.000 guys. Nah, nih kalau malam-malam makan di sini kan rame guys. Kebetulan sih tempat wilayah yang strategis untuk jualan makanan, jual makanan sekitaran kampus Al Azhar dan juga sekitaran kantor-kantor di wilayah Kebayoran Baru. Dan mungkin harganya juga terbilang murah ya untuk wilayah Kebayoran Baru sini. Bagi kalian yang ingin mencoba makan di sini, cus datang ke sini, tepatnya di belakang kampus Al Azhar ya. Cus datang ke sini, harganya murah dan mungkin juga enak ya, enak banget mungkin ya. Tapi aku belum coba juga ya. Nih aku coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dari sisi ya. Ini mungkin mahasiswa dari Al Azhar kali ya. Ini guys. Aku coba dulu ya guys. Rasanya kayak gimana? Apakah enak? Nah, yes. Kayaknya nggak bisa dicoba deh guys. Aku megangnya nggak bisa. Nah, jadi guys, mungkin sampai di sini aja kali ya untuk video kali ini. Mungkin besok-besok aku bikin video yang durasinya agak lama lagi seperti biasa. Oh ya, jangan lupa di subscribe, komen, like, and share ya. Sekali lagi jangan lupa di subscribe, komen, like, and share ya. Sebarkan ke seluruh teman kalian, pacar kalian, sahabat kalian, keluarga kalian ya, teman kampus kalian, teman sekolah kalian ya. Tonton channel YouTube aku dan pastikan kalian akan selalu happy ketika nonton channel aku. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.